Алатай гьафтедин киш юкъуз, яни 4 лагьай августдиз, Эминхуьре эцигзавай школадин гьазурвал ахтармишунин мураддалди ана райондин жавабдар къуллугъчийрин еке десте хьана. Абурун арада муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов, Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедов, райондин Собранидин председатель Штибег Мегьамедханов, республикадин Роспотребнадзордин территориальный отделдин начальникдин заместитель Жарият Мегьамедова, МЧС-дин районрин уртах отделдин кьилин дознаватель Виталий Керимханов, эцигунар тамамарзавай карханадин ва объект кьабулзавай идарадин векилар авай. Чпин ахтармишунрик кваз абур школадин дараматда, классра, тӀуьнар гудай пищеблокда, актовый залда, школадин гьаятда, спортдин залда хьана. Ина абуру гьар са класс, кабинет лазим тир мебелдалди таъмин тир гьал ахтармишна. КӀвалахар тамамарнавай гьалариз санитариядин ва пожарный хатасузвилин къайдайрай къиметар гана ва подряддин организациядин вилик са жерге чарасуз истемишунарни эцигна, теклифарни гъана. Вацран эхирдиз эцигна куьтягьна кӀанзавай школадин объект нубатдалди, лугьудайвал, паяриз пайна вахкудай меслятдал атана. ИкӀ, 7 лагьай августдиз тӀуьназ гьазурзавай чка, 10 лагьай августдиз школадин гьаят ва 17-18 лагьай августдиз спортдин зал туькӀуьрна вахкунин фикирар ава. ЦӀийи кӀелунин йис алукьдалди ва школа ишлемишиз вахкудалди лап тӀимил вахт ама. Амма хъувуна кӀанзамай кӀвалахар генани гзаф. Гьавиляй и кӀвалах муниципальный райондин кьилин гьар йикъан гуьзчивиликни ква.